Ailao Fou le soifua le lei. Le ola wa maua. O te whaatalofa atu ai lo tō mamanu. Le paia o le tina o le ngā luenga o le kālesia nei. Tina uma o le Etena Fou tainane foi o Samoa o tātou whaatasi. Mai la tōlo whaafonga mai lunga le upeng tu whailangi. Mātou te whape atu. Ia manuia tele le asa tina. Asanga i maia. Se tātou sa ili le manu malo le tua. E ale le nei tāpo inga le suafo le tua le tamā. Le tua le alo. Ma le tua le anganga pa ia. Let us worship. O le nofo i le mea lilo o iai le sirisiri ese. E mau o ia le polo o le e ona le malosi o malava. A wā o ia na te la vea ina oe i le mai leia le fai manu. Ma le wha mai e o ti ai. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my trust. Let us pray. Today is one of those days in where we admire God's blessings over our lives. The gift of mothers who find shelter in the Most High. Holy God, as we worship you today, to us in the language of thy Spirit, so this service will be in line with thy will, and praises to the ultimate name of Jesus in whom we pray. O le taulia, o le aso ne e whai mea lofa mai mo I mātou e ala I tina. A o sa ngai atu loto e tāpua I lo sirisiri ese, a nganga pa I ae whaatonu folau I le sauninga a whai. Ia mātou I loa na tāpua I le anganga ma le loto e te tawai. A wala mai ai so mātou manuia e whaavavau. Ono Iesu wa mātou tatalo atu ai. Amene, ma amene. Manui le tua, o le viinga se lau tolu sifun malvalu, I tātou leo te tele, e sula I nai le anga le leima le alofa o le tua, I lau soifua malo wolo, se lau tolu sifun malvalu.
Ia, tau to to oile. Le lofa maranga lei o le tua. So fua manuia ele. Tātou nu, ia e mase foi o. Nei o tātou tau ainga o lo whaalongonga mai, sila mai lunga o penga, whailangi. Ole, vai tau ne nei o le vai tau e. Vai tau o lo whaatau aina whailau kerisiano o le vai tau o le. Vai tau o le awhioae. Vai tau tonu ale nei na whetalai Iesu awana i tuua i Jerusalema. Si e wifo le nganga o le tua. Ia whaunga le leilava mareanga atu le Pentecoso. Vai tau ma vai ele li i ona uso. Ia ai whetau i fo i ma vai tau le nei o lo to i peretus vai tau waso le kalesia. Wha malo si aua Paulo ia Timoteo lo na tali i wha le nganga. E o ti mai ma wha malosi. A toa lava nei vai yaso, nei vai tau o lo to i pea. Wha malosi lo na tali. Se ia o mai lava le aso ana nafi. So na nafi le ma vai ia Paulo na tali i wha le nganga. Ia mamole ma vaenga na wha le tua. So tanga ia awana i motu. Motu leo auna awana i motu pe vai esere. Leola au auna i le tua. Leo tātou mōri mawina le aso le nei leanga le leo le tua. Ile soifua lau le leo tātou tamato ina. Maise o le ainga. Se e o lava i lau whangaluenga le tua. Mata mai lava e tino i mātua. Na i o tātou tina o lo, aia pēa o lo, lotu mai pēo na ieri nei tae au. Ia e maise le mamalo o tātou lotu, tātou si i lai o le viinga i le tua. Tāla i le asi singa, ia na asia umar tātou nu. O lo o manuia na i o tātou tina mātua o lo, tausi tono ainga. Maua sota inga o lo, manuia i lato umo i le lofa o le tua. Ia e le ngata fu i lea o lo tātou mōni mawina le. So i fua mālolo ina o ta māmara lau tele o lava i whanau. Ia o lo so i fua mālolo ina nei vai tau. Lo mōni mawina fōi nei vai tau e nisio nei o tātou tina. E le tina le tonu fōi o nisio tu ar tātou ainga. Tina ia Dorina mtua nai. Ia o lo tu atu pe iluma i tātou sanga o no mai wa fia tino. Lei peo na mana tua i tātou sanga. Ia nei o tātou tina ia o lo whengaima ngase. Ia, nei fui vai tau. Ia o mōni mawina le. Vai tau o whaungar whanau. Le lofa le nāmaranga le lei o le atua le whangasoro i fōi o tātou nu. Ia u ar whanau o whai wina la lātou tamu whai nei vai tau. Ia manisi tala o tātou asi singa. Tono o tātou nu e o to sea. Na o lava iele asi singa im tāwhare lotu u malava o tātou ainga. So tai pea. A war so i fua māloloina, maua tāla o lo manuia e le lofa maranga leo le atua. Tātou vi ia lai o le atua, ne yaso whaptoa motina. Ia manuia tele ne yaso, ia o ngāle. Nei vai tau tātou whelo inga. Ia mana tua i pēa o tau ngā ruenga. Mōle ngā ruenga le atua, lofa le atua ia maua o tau ntinale. Malosi tino ma le tu whale nganga. Whawawa i pēa so tanga ma le atua. Ne ia o le whavau, ia manuia telele. Ne iaso tātou tapua inga, sumera tātou tamā, ia whenga i fōi mare. Tātou uwhorofolo le ne iaso, ia moises wheau, man mōni mawina, nei o tātou tina, ia uaro lātou asu fia. Ia o so atu le mananga vai manuia tua sauninga o tātou, sauninga le nei tae au, mala uawa tele whaftai. Fonga le mafutanga tina. Tātou i o la whai masui. Mana tuar tina i ato o iwa. O le olo o ia le. Tūlanga le maliu ma le oti whaasino i siona uso le titi. O lo mawhatia le lo matua. Ia o le tātou ia whaiva i o le tatalo. Mana tua i le totele lo a afia fo i le malanga o le maliu ma le oti. Ia tātou tatalo mawhata i le tua. Ia so soani me wha mai se mai. Le awa o tau sila tanga, a tau mau mātou tina nei, o le atau mawhai atu ai le ngā luenga le nei tai au, o le wha whitai,
O le ata i taia i tātou le whaletua o le ti akono teitai o le kalesia ma le pulenga. Le tina i a whea le i tai au. O le whatu senga. Ia o le ata i taia i tātou le whaletua o le fionga le teitai whono le tātou tina i a ave. Ia o le a whea ngai ma le tātou whatu senga. Ia o le mana onga. Le o le a wha leo ina atua i le tinato ina malo lo ia tunwhai. O le a whai masui o le tātou e kālesia. Ia au wāta alo sanga mo lia le neitai au. Au ina mai o tau finangalo. Tātou whapi i whaatasi mo tātou nei. Ia au wale wha moe moe ma le ngā luenga o le neitai au. O le a tātou wha maulalo i le tua. E ala i le tatalo. E matatu mua oe lo mātou tamāpa i ai. O le atua oe o le alofa tu noa. O le alofa lava ia. O lo tu noa lea o mātou mawai le nei tae au matango fie. Suluia lau whanua i le oso mai o le la. A o le pua ina mai o le ola whaapopo yaso whaitau o si o mātou ola. Mātou poto i lalo i wholo malu malu. Mātou te si i taulanga atu le vi inga le whaafetai le whaamanui lau o fio. Awa e ona le vi inga ma mea o malava. O lau o fio lo mātou atua le tolu tasi pa ia. Whaafetai le atua lo mātou tamā. I lau tu noa whaasoa. Le nei o mātou maua ai fo i le nei aso sā tā ua. E whaasino mo i mātou o tina. Whaaftai tele lo mātou tamā. Ona o loa lofa tului. I le soifua tausi o nei o mātou mātua whaaleanganga. Susunga i le toia ina ma le whaletua. Lau au whai ngā luenga tutofi ma o lātou au ainga. Tamā matina mātutua o le ne e kālesia. Se i o lava i seo au pito i titi. Ma i tātou uma o mawhai o na mafuta mai le nei tai au. Whaftai le atua lo mātou tamā. I au whaamanuianga lasi. I tutono o mātou a inga ta i tō tasi. Whaftai au whamanuianga i alai whanau. O tofina e foa e mātou te tausi ai. Mātou te vi i ai lau o fiolo mātou o tua i au whamanuianga. Whaftai tā leni wa e foa ai. E mātou te mauai se anganga e mātou te tautua ai. Ma au auna i lau whiau malau ngā luenga. Whaftai tamā i lau puipuinga ma lau tausinga alofa ia te i mātou umalava. Le tele o ala le fili e tau mawhai e le petia si o mātou ola vai vai. Sa e le tuulafo ina i mātou. Sa e tau toalua ina i mātou i au ala uma mātou te whaia. Whaftai lau whamalolonga e ala i tino, e ala i mai o le tino. O le ato atoa le malosi. Ie o lo i tonu a ai o ngase ngase. Le li ie lo mātou tamā. Whaaftai lau o fio. O lo whaapenao na e musu ina. Mawhauwhaunga o li i matamai tai fo mai. Ia a walo lātou pito la au. O le tau mawhai lea. O ngā luenga o e foa e a te i lātou. O tau male atamai. Ina ia o ngā a wale tausia ina o le soifua ma le ola o lau whanau. Whaftai lo a nganga pa ia. Whai lea ma. Taito o lua i o mātou. Tangata taito tasi. Le li ielo mātou tamā.
Whaftai lo mawhanawhana wa e au mai. I e o lo whapenao na maua le loto whaavau. Talu le malanga le maliu ma le oti. O le tu noa le na o lo walofa lo mātou tamai le mawai. Le alofa whaatama lo mātou atua. Mātou te whawhetai ai ma whaafo i le vi inga ia te oe. Awa o laua fio lava e ona le vi inga ma mea umalava. Le tualo mātou tama. E le lava so mātou upu. A se tala mātou te sulai nai. Le ano ai ma le lautele o lo walofa mo i mātou lau whanau. Ai whaasilisili le mātou whawhetai. I le tongi ola tutasi na e saunia mo i mātou lau whanau. Lo walopele wa e le tuua. Ai wa e fowai na ia maliu. Ma whaalawa au i lunga o le sātauro. Ina ia mamama ma ngalo le whanau anga sala. Le tualo mātou tama. O le mātou whawhitai le lava le nā. E ala atu i lau lava suafa Yesu o le mwala au atuai. Lo mātou te Malepeai ai. O le atua si lava lau o fio. Tūmule lalo langi. Ma lalo ifo lalo langi lo malu ma lo sisi ese. O le vi inga ma whane tanga. Tūmau atu le lau o fio. Pe yana moli atu se tasi o mātou tina. Awa o lo walofa. O lo walofa o sili lava lea mo i mātou. Tama. O lo walofa lea. E liu tino tangata i lava. Ine ia toi maua i mātou le whanau o sala. Whaamanga longa mai lau o fio. E liu alo mai o fonga alofa. A ole iai lava se upu i o mātou ngutu. Mātou te whapea atu awa tama. Awa o mātou langona lo mātou whatau waa. O mātou langona lo mātou fefe whalatalata atu i lau o fio. Awa o mātou langona lo mātou salamo. O mātou langona fo yo i mātou os whanau le tusa. Mala o fio. Tama. E ui lava i lea. Na e whetala i lava. O lau o fio i malo loa i mātou. Ma ia o mātou o atu i ate oi. Ave ailo tangata masui o le nei whapota patonga. E mamoli atu la mātou wha maula longa i lau o fio. Awa o mātou langona whaatasi le nei tu aso. Lo mātou le e tutu sama oe lo mātou atua. E muli afo ina mātou wha leo. Ni o mātou leanga, ni o mātou se i o luma. Ai wa pe lava o le i e tatia i malai. Nau singa ta whangati. I loto manganga. Tama. Sila alofa mai. Sila atu o fonga sila ifo. Yo mātou loto taito tasi. Ne e whamma ina i mātou uma. Ne o mātou i loa atu lau o fio. Ma e te talia mai aile ne talo sanga. Mātou talo le tualo mātou tama. E ala ia Yesu. Wa e sila fia i mātou uma. Tele male anu i o whamanuianga. Fua i mai mo i mātou i so se awala. E tama. Ngā loa ia i mātou.
Ona mātou toi whaafo I atu. Le whaafetai I la ofio. Ona ua pupula wa mātou loto. I mea le nei o lang. Ma mātou whaatua na ia I lava. Whaamanuianga ma mea uma wa mātou maua. Ngaloa ia I mātou e leo ni a mātou ia. A ua le whafo ia ai le vi inga ma whaafetai la ofio. Whaamole mole, whaamamam, whaamangalo I mātou. Whaamangalo I mātou. O nau mātou se. Lo mātou le whaitau lau tuspa ia. Lo mātou le tatalo ma tau lo suafa ia so uma. Lo mātou le sāwa vali e peona e tuina ia I mātou. Poloa inga. Mātou te sāwa vali ai. O le tu sā mātou wā mi o tama. Malau si la whanga. Wha mole mole. Avea ia le toto Yesu Karisto lo mātou wali I whaola. Na malingi mai lunga le sātaro. Tafi mamai na I o mātou se uma. Mātou talo tama. E ainisi o mātou whawai vaile ne yaso. Wala wala te o fuafuanga tama. Awe tu la fwa. Afio ate lo wanganga pa ia. Whaloto tele. Toe au mai I lantou. Ia ave ese le fili mana whao so songa. Pa uai le vai le ne yaso. Aua le mawai le ne mafutanga matango fie. Ta mawha mon mole. Wha mama. Wha ngalo I mātou. Talo la ofio na o mātou whanau. Lo lato le usi usta I mātua. Le li ia wa esi la fia lava mea oma. Niso taimi, o tele lo lato fia I mea le neila langi. Ai ngalo ai le fo I mai le malos, ma le poto. Ma mea lava I manui ai. A wa o la o fia te fo ai pea mo I mātou. Mea le I uma. Wha mole mole tama, wha ngalo. Lo mātou le mawha mantua o la o fia. Taimi uma lo mātou ola. Whamangalo lo mātou le ngā lulue, whamaoni tono lau ngā luenga nei. Le li ie lo mātou atua. Tele no mātou ngā lulue whatumutumu lima. O mātou ngā lulue whewha a iai. O mātou le maua se loto ngatasi. Ai mai se loto ngā lulue whatasi. A wao lo fina ngā lo lea tama. Sila fia ila o fio mea uma. Whamangalo mai lau whanau. Awai e a mātou o iai. Nā lau a fio e mawai e mātou whamangalonga. No mātou ta māpa iai. O le mangalo ai o mātou tangata. Mamali ai o mātou manao. Whamale whamangalo lau whanau. I mātou umawa iai la lo ifole nei whale. Neli ielo mātou atua. E tofu I mātou mātou vai inga. Wa e si la fia fo ile tangata malana. Tu watu I luma la wa fio. Au nisi nao mātou whama. Mātou whato e senga le li ie. Wa ngata mai ai le mawhau whau o lau au nei le nei tu la. A wa mātou taton. O le tele lava o mātou uputama. I le taitai on mātou whale o inai o mātou se mang sala e ano ai. A wa mātou tatonu mat wha moe moe. Ne li ielo mātou wali. Lo walo whalava, ne mali wai lunga le sātauru. Ona ina ia wha maa I mātou. Mai to e avatu wai mātou ni mawhutanga mlaua fio. I le ola e wha mau. E li ia talia mai la mātou tal sanga o whātou e senga. E ala tu lava e suafa o Yesu Karisto lo mātou alii. Ma lo mātou whaola. O mātou talo atu ai.
O le a le tu vai whaiva o sa mea. Pe au noa lo wafio mai o lo wanganga pa ia e tautu o lua ina. Maloto lotoi, whaatasia mau mātou tina whaatau waa. Ile mamalu, male pa ia o sauninga whaatina. Ile atau sanga, male atau sanga. Awane I vale tu lima ina lo walofa le atua, mai ia le amatanga. Pe iai mātou o tina, o se fua, fungala au manongi lau whaastusu ma lau whaolaina. Tā mamanu ai le ola whaatina, a wao na tiute lasi. I to tonu o ainga, le whausia ma le whaafai o whanau. Ai maise lau ngā ruenga pa ia. Ina ia moni pea le ofo au auna. Le whautua le upola. E tāma manu ai pea. Le si o manga o mātou wola anga ai lunga. Le atua pa iae. Mātou te tatalo matu ina atu I lau o fio. E uia o lo whaalongo ina pea le leo I rama I lea I tu ma lea I tu. O lo o e whaamama a venga mai. Ai meise le au wala atu au upu whaama whanai. I tō whinga lau au whainga ruenga pa ia. Le atua wa mātou taritonu ma ioe. Wa whaasau nia fo I e lau fia wa lewa na lalanga al pitala au. Ina ia mātou no fōta. Ma mātou sau niungi, ia ama lava tu langa lalangi, ai au ngā matau I lau fio. Mana tua I lea neiva yaso, na sāta ua inga ruenga whātina. O le whaafai lele ina, o tama whanau mo le ngā ruenga lumana. Mōli mauai, Paulo I lona tali I whalea nganga, Timoteo. Ona o le whaafai lele mai le amatanga a o I titi soifua. E ona tina, o tina na whaia le whaiba. Le tina ia e unike, ma le tina ia loi. E whaamanatu pea I o mātou loto manganga. Le atua, le a solo vaoa, lo mātou sao I kanana fōu ma mārua. Mātou te waruwaru sia o le whau. Ina ia e to tofi mai. Sa ili mai. To tono lau lau ai. Niesi. Whai masuli ina ia so o le whau ma le whau. Ai ata oto ai. Le ola whaalea nganga e tāma manu ai o mātou whanau. Mo le ola atai au. Le atua, o le nau ta ingana, ina ia tupu maa whalau, lau ngā ruenga. Ta tala o mātou whaitutoa. Ta tala o mātou lima. Whaali o mātou fōringa fia. E whaima ta singa o mātou uso, o mātou tumao, o mātou whanau. O lo mo o I lau au ma lau tala lei. Au ane I whaau I la vea pe whaau I lape. Ni si fuafuanga vai e toso I nai le ola. Mo o mia mo oe lo mātou tama. Pe I ana mana tua pe I o mātou loto. Le ai a se matua I le tu mawahenga. I to tonu a inga ma whanau. E a mā mea uma. Au nanga matautuanga I leitu ma leitu. Ai matau ai lau au malau ngā ruenga. A toa le saolea. E le fsilingia lo matu. Saoli whangā I lo malo. Le atua whaalongo laulawina o o tau whaon mai man mangalo. Mātou te tatalo whaapitoa mo tina nā.
se pa'i atu. O a wala ese ala i lau whamalolonga. Nea tua mātou te talo whātau anau se pa'i. Ina ia toe maua soifua manuia. O whea fo'i o le ata oto ai. Le la au. E mātou te malia o i so se mea. Awa fo'i o oe na e au mai. O oe fo'i e te ame ese. Mātou te talo. Mo whaamanga le lei. Le au toi ina. Au whai whe au. I le ai tū ma le tū. Le tō fasi ma le asuina le upu. Le vai o le ola i tono e ka le sia ese. Ia mana pea. Ma ia whaamanuia pea. Ia tumu ma utu pupu ina. I lou lava nganga. Ina ia to'o manu ai whaiva. Ma ia whaasiri sili ai le vi inga e fo'i ia i lau awhio. Tere alasi o mātou manatu le tua. Aena o lau awhio a to'o manga iai. Whea lava le taimi. Ma le tu aso. Alu o lava lo finangalo yo lava taimi. Mātou te whaatari. Ma le malia iso te taimi no mātou te mā. A wae whaulai. Whausoloi au whamanianga. E te tō whaua mo i runga ia i mātou uma. O la se upu. Wa sau nia e au na tina. E whai lea matou matau. A se whi au tāua no fo amu tono loto manganga. A wā se sao whātina i le neias. Ai pa ia mea uma. Ma launga o e ala ia i lātou. Ina ia ne nea pēa lau upu fola. A o se ai to tono o mātou loto manganga. O a mātou te talo ia whamanuia mai o mātou mātua whareanga. Whamanuia mai lau a fono le kalesia. Le lau a tina. Au talavou a o ngā sale au whaipesi. Ina ia ofo atu toa. Ro mātou wola e au auna i lau fio. Au iai pia aso o toe o na mātou wola. Ia lo mātou tamae. O a mātou te talo ia whaatasi ma te talo lilo e ofo atoa. Aia wha mua ma whaasisili lo fina. Ngalo ina ia whaia. I lo lava suafa Yesu. Amen. Ia ona o lo uatina. E ese lo fia pese. E ai la lo pese le aus. Bala o tia loina, bala o atu lo tina fale anganga, ia ma le tamaita i le o lafu. E o mai lunga se i osu matu pese le sa hao i lungai i San Francisco. O le vi ia le o tina, mate o oere, ia malia mai. Ia o mai ia pe fai la kusuma ta ina tama to pese ma lie ave ma ia pasiar foi pu marcari
fulo mai pe ana. Ia. Tina e a o tati u te whautua ua le mawhai o na whaangalo inai o e o puapu ngā mawhai ngata e te ono sa ia pea tina e a ele umalo walo whaia te oe tina e a olo alofa e fa asili sili pe alava le mafutanga e se itautuanga le ngā luenga ale atua e tate tiuai i le atu Samoa tina ea o lo alofa Olo alofa e fa asilisi ina lena le mafutanga e se itautuana le lenga luenga ale atua tate tiuai ile atu Samoa. Ile suafo Yesu. Amen. Silanele fata oto tolu sifur martasi. O tusi faitau ia o tato toto. O leo manatu le afa ngā ino le nitai au male aso. Fata oto sifuru martasi, a mata mai le tawhaitau mai le sifuru, se ia o mai le, o atu le sifuru maleono. Proverbs 31 to verse 16. O le tātou au tī le nā. O le a tātou whaitau whelaflafuai. Whelaflafuai ai mai le tuspa ia Samoa wha amana mole. Whaafonga mai e le a whionga pa ia o le tātou utua. O le a vāmi o le lei. Oi e se wa maua. E sili sili lo na tau i penina. E anga le lei o ia ia te ia. Ai le anga ia so umo lo no langa. E tuso ia ma waa o le whata ua. E ma mao le mea e au mai ai ana mea ai. Sifun Maleono. Ua mana tunatu o ia I se whanua. Ona mawai lea e ia. O le fua ona lava lima ua ia whai ai le tovine. Mātaio. Mātaio le mata au pueiva. A rea atoe a mata mai le whaitau me le sifun maleiva. Se o atu le lua sifun malelua. Mātaio iva. Sifuru iva. Se o atu le lua sifun malelua. Ona tūlai ai leo Yesu. Ua muli atu ia te ia o ia mo na so.
A wawa whaifo ia I lona loto. A whai o te pai atu tau o lona ofu o te olai. Le tua o upu filfilia ia. O le ato matauina le mātou tāpo inga I mawhtanga tina. O le mātou tatalo a wina maile anganga. Ine ia whapapula ma whamalamalama. Mātou whalongo I lono manino. Tā au fi mau I le whatu. Ai whaunga I le soifua ma le ola. Ia I lau a fio pēr le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga. Nei se yo I le whaavavau lava. Mother's Day. O le aso e toi o manatu ai. I le mea nā fua mai ai le soifua ma le ola. O tiu te o tina o tō whaiva o Filipa. La ta pena ilo o tō soifua ma lo vai vai. Mother's Day. O aso e toi la langa mai ai le whanonoa. Mo e o tō whawhai malai. Manatu ai le mawhtanga ma manatu ai le sotanga sa iai. Ai leo o tā la ono le maliu ma leoti. Mother's Day is where we honor our mothers, both the past and the present, in which we appreciate them for the endless love that they continue to show forth, not only in our homes and in our lives, but as well as in the ministry of God. O leo le a tu la atu tina. E lua to o le nei tai au. O le lava mai le tātu tina matua malolo. Ai o lava I la tō ia. E tō matauina I tā ua I le nei fo I tai au malaso. O le tō o mamua. Ia o le whaletua leo le ti akono I alongo leo lohina. A o ia fo o le presidente o le mawhtanga la utalavo. A mai o le tūla I lohina. Ia ona sau noa toi lea le tina matua, vane au le tatu tina ti akono, ia tai o au po Ripley, ia e wha umatua I le matu ngā ruenga, a wale tūlai o le ni tai au, wha whonga maia, I wholo sanga wha le anganga le tua, o sau nia le mawhtanga tina. Ai o te le sauni atu, e tusama tō whinga le aso sautina. E au na o muai whawhetai atu, I lau sunga tamato ina Ailao, ma le whale tua to ina ia Doris Malepeai Tofaeono. I le nei a wanoa wha auro. Ua vea ailo wha tawa. E moli le whe au taua, mo le aso sautina. Ia sanga vi ia pele atua, e whaavavau lava. Amen. Jesus got up and began to follow him with his disciples. Just then, a woman losing blood for 12 years came from behind and touched the corner of his garment. For she kept saying to herself, if only I touch his garment, I will be healed. But then Jesus turned and saw her. Take heart, daughter, he said. Your faith has made you well. And the woman was healed at that moment, just as we read Matthew chapter 9, verse 19 to 22. A woman had been suffering with bleeding for 12 years, reached out and grabbed the hem of Jesus' garment. Jesus responded by saying, someone touched me. I know that power has gone out from me. The woman, realizing that she could not hide, came trembling and fell at his feet,
telling Jesus why she had touched him and how she had been healed instantly. Could you imagine how desperate this woman was, not being able to be touched by family or friends for 12 years? She had lived for over a decade in a perpetual state of shame as an outcast who was excluded from the social and spiritual life of her community. She felt she had nothing to lose, so she took a big risk. When she touched the hem of Jesus' garment, she was instantly healed. Though Jesus became ritually unclean by her touch, she became clean, and more importantly, whole again. Notice also Jesus' gentle response. Daughter, your faith has healed you. Go in peace. He commended the woman's faith. Like her, we must have the faith to boldly reach out and seize the Lord so that we might find help and healing in our time of need. Tinai, o le ase whaamanatu o le nei talatau. Le tina sa ingosia, le tina sa amusia. For mai ua tuli ese, ua tuli fafo I tuapa, e whaanofe o sea ai sea. For mai o le tina angasala, e le ai se isi e toi lata ai. O le ale whaiva le tina sa whai. For mai sa pu noi for matatalo I le atua. Whaasino mai ua I loa tausanga o ia te au le nei mai. Whai loa mai se awala e awhe se ai. O whea lava lo tino, po se mea lava lo tino, o te pā I atu iai, o te malolo ai. A o le ale tali a Yesu. Na o le pito ofua, na pā iai le whiwhine lea. Ai ua toso atu ai le malosi sa ia Yesu. Fesili Yesu I lona au so'o. O ai lea sa pai mai. Le malosi ua alu atu. Ai muli ane usila fia Yesu. O le fafine lea sa pai mai. O na ia whaape atu iai. Funai. O lo whatuatua ua e o lai. Sila fo ia apra amo. Sa whainga tā o na maua se tama. Ua loa tausanga o lo whatalitali. Ai whai mai le tala. Ua maua fo I le tama. Ai whetalai le atua. Ave le tama e osi mai ai le taulanga. O se lu I tau e tau le whatu lona whainga tā. Ma le tinga. Ai a Abrahamo. Sa tali ma le fia. Ma whai le fina ngalo le atua. Ina ua ia a apa atu I le polo. O le a whasioti le tama. Ai whaalongo loa I le leo. Aua Abrahamo nei pa I lo lima I le tama. Le atua e sila I le loto. Le loto Abrahamo e maua lona whatuatua. Tinai, ai ata ua I nei ona poho. Ua tafa maoni e tuli vai le atua. Ma ta usao I le atua o tā vai-vainga. Ia lofa mai le atua ma ave e sea e whai ma whaalave mo lota haola e o foina mo ia. La Yesu, no wha tola na soifua. Ina ia o la oe, o la au, mai tato uma. Masiona toi o langa.
Lo tamai. Lo tamai. Ave eselene ipu ya te au. Ai awa lava nei whaia lo loto. A o lo fina ngalo. Amen. For Yesu. Amen. O le nau tau whaafonga I le whailaunga mua a o sina whaopopo mo le nei aso whaapitoa I tātou tina ia e pupu lava. Vivi ia tuia o tau I le alii, a wā e lei lava o ia, a wā e whaavau lava lo nā lofa. O le asale nei ua tātou au ria mai I le manuia, o whaasino mo tina umo launlangi I tausanga uma. Whaaftai le atua, o whatalo whātu le paia ma le mamalu o le ekalesia I Etena Fou. Su Ailao sunga toe ina Ailao ma le whatua Doris. Wao ma latou whatua. Ti a kono ma latou whatua. Ai mai se le paia ma le mamalu o Etena Fou. O te whatalo whātu fo'i. E ua tātou tāpua e whātasi. E whamana tuina le ne yaso, e whaasino I tina. Ma se upue, mo I tātou le ne yaso. Le a maua mai le whata oto I tolus futasi. A olona fuai upe se fulu. O
O le a vāmi o le lei, wai ea se ua maua. Sili lo na tau I pēnina. O le au tua o mawhauwhaunga. O le a vāmi o le lei. O tā leni ese maua e se tina. Tina le lei. E le mawhai o na whaatauina. Whai mai le matua. O lona tau. E sili atu I pēnina. O le upu pēnina o whamawhaina. O le fisili. Ai se au wa whātusa ai tātou tina o pēnina. A o le se isi maa tāua. Pe whātusa fwoi tātou o se whungala au e ele rosa. Ai ua whātusa tātou I le nei mata ua o pēnina. A wa o pēnina. E siri o na tangutā. Whaingatā o na maua. A o pēnina mao I fwoi. E maua I le sami. E iloa o ngā sami e ola ai. O lona lanu fwoi. E pa. E le mawhai o na suia. Ma e tolu tu ai nga pēnina I nei o na pō. O le pēnina le maua le sami. O le pēnina mao I lava. O le pēnina le whawhai le leina e tangata I nei o na pō. Le whaola I le vai. O lon tolu pēnina. O le pēnina le anga o sia e tangata. O se suenga wha tope pa e fia I loa tina o se pēnina mao. A whai fo I a vatu o tō a inga o se isi ati o se pēnina. O se suenga wha tope lea e te iloa ai. O se pēnina mao oi. O se pēnina e le mao oi. E te amai al pēnina vātu le pa ia ma le malu o le. E whaongalo nifo. Amai le pēnina na e tango o lo ilo nifo. A whapea e te whaalongo atu e tala. O le winga o le pēnina mao I la ea. Ai a whapea te amai a se pēnina ai e o lo atu e la mole. E winga o le se pēnina mao I le na. E tauai ano e lua, au al whavalea o e istangata. O le tusi le nei o whata oto, sa tu sia lava e Solomona longa isi ngoa o le muelu. O Solomona le atari o tā vita. O lona tina o patisepa. Ina ua maliu tā vita, o na avea leo Solomona matupu o Israel. O le mta upu Doris futasi o le whata oto. O whautuanga patisepa o le tina o Solomona. Se tasi o le avea maana masiofo. So se tina lava. E whautua o ia ila na whanau. Pe a whai o le a whai poipo. E eitina ua lātou waai I le tino. A whai o se tamai tai e la le lei, a tamai, tamau ainga, lona ainga, le lei le ngā luenga. O na ngalo lea o na waai I le a mio, pe alofa wha maoni, pe wha fōringa, ai fia maua le mea lea e mana o ai. E le na o wha pea fo ina o tamaita. E wha pea na fo I alo tama. Ia male tama talavou. Sa oa ipa te sepa ilan tama o Solomona. Solomona e. Se asa upu ia te oe.
Sa o tautou ai, ma whanau mai lo manawa. Aua e te inu tele le waina, aua e le sa o ai au whai unga, e te whaia. O le ama whai foi o na e le tau tala i le sao, mo e mātitiva, ma e ua ngungu. O le amio le leo se tina, mo e tele tu ai ngā winga lei au maia ni winga, e whātatau mo nei aso. O le e lima malosi, e le mativa, whaamoe moe ina whaalongo, whaalango i aile a inga, o lana tāne, ma lana whanau. E le ai o ia I mea ai al pai e. E tangi lava ia I ona lima. Lua matau I le atua, ma le ata mai. E le mapulo na mawhauwhau, a wā, manatu lava ia le lumanai o lona a inga. A tau tala o ia, e whaalongo tangata, a wā o upu al poto, e le vevesi vale o ia I mea e le au ngā. Nā te iloa le lei lava a mionga lona a inga, ma mionga tangata. Alofa e le whaatua o ia, e le whaapito lona alofa, I se o se tasi. E le whailongolonga tangata, e mata mau, e le ai e tupu me avea. E le whaamoe moe ina ia, e atoe maua mai se mea. E lima foai o ia, I so o se awala. O le mamalu malona malosi. E whaalongia ia e tangata. E le whaia ia se mea whaaleao ngā ina ai se isi. E tausi e ia le file e mu, ma le saunga le mu o tangata lau tele. Tamau a inga, o ia I whautuanga ma puapua inga. E whesilingia le tō whama mau, pe ave vesi se a inga, nuu, o se e kale sia. E le whaapito ni o na manatu, I se na o se vaenga tangata. E tele isi winga o tāua mai, o le a vāmi o lei. Ai ua o toto ina mai winga, e whai mo tātou sao I le nei aso. Tina, o oe whaale ia se mea. O oe foi e te whaale anga ina pe a e loto I ai. A ua tu wai fua, a e iloa e te tau na whai, whaale lei, na whai lea. Tina o le whatu o se a inga, nuu e kale sia, o se whaalape o songa. E whai e tina o na whai tiu te whata maa, I to tono se a inga, pe a le ai se tama. A le ai se atua, a lai e ai se tina, a wā e au le ina I laua a tina. O tua ato se tama o ai se tina, a wā e wha atua le ina lo nā lofa, e mā whana fo. O se tina mi o lei, e sili on tā ua I pēnina. O le matango o fie pepe lo lea. Ai whaatau waa la lei. Ia manuia tele la sao tina ia o tō umalama tina. Ai mesel e kale sia. So I fua ma ia manuia.
vanga pa ia le tua. Ia e mea nā. Nō ka tau I nei tāua. Kura. O mai e. Tina au I le ilau wau. O lo whana se nā. Au whanongo I le lau o le litai au. Ai me se foi tau sango I. O no fisotai le leia lea. Tarofa. Happy, blessed Mother's Day to all. Ma lore soi fuane lei. O malu lau whai ngā ruenga, tināru ngā ruenga. Whale tua o whai whi autua e ina. Whale tua o awao. Whale tua o ti akono. Le mamalu o tu pao tina. Mai le tina ia flor se I o lawe tina talamo. Manuia la sa tina. Maia. Nena toi for Maia for te iau. Leo tina o au nei lau. Are you free? To follow the nasi se mali ai. Awa olisi vai mo sa o e fa longo. Leo apo I talinga for Maia. Mai o tina o to san tuaniu. Mai o to tina o salurima male aui. O ne me ia o to ngona. This is what I hear. O opu matalai. E fa matalai tu te fa tina. O to fai o fe ngai now o po now. Let's just go into the word. Mai o le santuani. Mai o le salurima. O salue e mamai le lo to fale. Salima for my tafi se ai pe funga fale. O le salo for my e fa mama ine ano fale. E mama ine o me to ulu. Mala me toli o ma fale mo to fale. For my mama o ina o salo le. Plo ta fa yo mala nga nga to si le. O to tinae. Mai o to e fa ma tu mo fie ina mea. Mai o toi whaale leina le lawe lawe se ngā ngau sā o a inga potu tonga e o lawe le kare sima o rautu. Le whele o a inga. Mai e whamafolo fola o tūtina. Te whamafolo fola o le soi foma le ola patu o wafutanga. E te auli o upu. E te teu I o whautuanga mo tima inga. E te whawhenesi lau ngana whawhautua, ma lau ngana whaatira. O whaiwaro whilima ia. O whaiwaro whilima ia. Kamaire, just a little bit down the passage, then if I tell more, te awa. Upo le poto, kamai o tinai le boi. How many go to sleep until the last person of your children household is insecure in your home? Are there mothers that don't even care when their children are not at home? They just let them be. I will buffalo matune boy by idea. I not very fun. For my e sua tia whanua ma ele opo le poto. Whamai o ngā wanga o tina whamai o toi wha poto fua le whanua. You gather these in I a lofo le nei ai ma mau popo ai aina. On the top of your list I whatau siai ma whero whani aina. Whamai le tale vi ia oe e lau whanau. They talk about you, they praise about you because of whaiwha lo whilima. Whamai vi ia foi aina. I lo matu o fie. O te yo e
wale le na. E te tīmai. O ainga mako. O ainga nofu i erofa. Aisita. O no tu whaiva a uwhiwa. Ia. O tua nā ainga. Ia. O tua nā ainga. I o tō manuia. I mau leni aso stele o le aso tina. I o tō sefu. I o mātou mai moama mata mata. Le soifua ta wawaina ono a o tō whaipa a o whiriwa. May you be blessed. And on behalf of all the men and fathers, all the way to our children, in our community in Las Vegas, I would like to say on our behalf, thank you. Tai mai ni ta ele o whatu. Ia o tō whaiwa o whiri. Ia o tō whāroa. Ia o tō whatu. Leo o mātou. E ai. Leo e roa ai te ngata. Mesi o tō māma ta māma roa. Because of us. Ia o tō whaiwa o whiri. Wa ai o whanale nā. O ni perea. Tātou messages, tā mispesi, tātou ame miinga ki atua, alu mamoni mai i leo mai fuai, i au wha wau i leo sa wiha.
taitai tutusa le tua o lau taulanga ia ma le nei whatauwa. Ai, e le tau ia ile matuanganga fia tau mwhai. Ai mei sei foi le ola tautua ma le ola au auna i lau afio ma lo fina ngalo i so se ala tama. Stasi le o vaenga whatino o le matu ola talitonu i ate oe. Alo whangia matalia le nei taulanga o tapena ma matu saunia. Ia whapa ia, a ia tō mai au whamanuianga le tua mo i lato. O saunia le nei taulanga e ala tu le suafa Yesu. Amene. E mamoli atu le whaaftai tele. I le mama inga ti akona o wā le mātungo fia teu teu ino le whale o le tua. E peo na tau uru what mai ai ma lo o mai i lot mātungo fia. Ai vea le leo whai masui o le. O alo ma whanau le ka le sia i lau tele vau ma leo ngā sa. Sau statement na tau lunga atu i leo sa mātu tala. Au le masani i tai au ma sau ninga whapenei. Ia le vaenga o alo ma whanau. E o iana mātu langona le whatau vama le tala whengai. Ia whaita wane ia. Wa iese sao tō walo. Whanau le ka le sia. Au wala au fia. O talano atu, e le umisa mātu tā penanga, ma se polo kalami. O po e fo e le tā ofi, vela le whala. Ai le mafutanga tina ele ngaluenga. Tina to ina ofa pef. Na mafutanga fo. Ai wo ma ia mun faina tatu faitau la. Au. I le tau mwhai atu a wā se sao mo le aso tina. The youth and the school have prepared just a real brief presentation. It's collected with singing, and we're sharing our concerns as well as our love for our families, especially to you, all of our mothers. So we hope you will enjoy. Le wha moe moe le atau mwhai atu a alo mo whanau le ka le sia au talavou. Ia malao ngā saule Etena Fou sauni.
Proverbs 31:28 through 29. Her children rise up and call her blessed, her husband also, and he praises her. Many women have done excellently, but you surpass them all. The Etena Fou Youth and Sunday School would like to take today to honor our mothers, so we decided to ask some of our youth questions and dedicate their answers to you. What is one thing you want to tell your mom? I just want to let you know that I love you and keep working for Jesus and keep striving for Jesus. Amen. One thing I want to tell my mom for Mother's Day is I'm forever indebted to you. I'm forever blessed, grateful, and thankful to have you as my mom. And I love you forever. God bless you always. Love you, Mommy. Thank you for caring and sheltering me. And to give her gifts and always love her. Yes. Thank you, Mom, for being a good, beloved mother and for trusting in the Lord. I'm thankful for having you, Mom, and you're my best friend as well. Okay. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Love you. Love you. Tell her that just trust God's plan and whatever you do in life, have trust and hope in the Lord. Thank you so much for protecting us, and I love you. I love you, Mom. Happy Mother's Day. Thank you for being the best mom and helping me. Happy Mother's Day. We love you, Mom. I love you. Happy Mother's Day, Mom. I love you, Mommy. I love you and thank you for all you have done for us, and we'll be there to support you. Happy Mother's Day. We love you, Mom. Thank you for making the greatest pasta, and I love you. What do you love most about your mom? I love that she protects us and provides for us. I love my mom's guidance and advice. I love how she's pretty, and I love how she takes care of us each and every day. I love my mom's cooking. One thing I love about my mom is that she's always caring about her family and she's always working hard. Love you, Mom. Happy Mother's Day. That Jesus has created her to protect me and to be my mother. That she gives me and my siblings everything that we need and more. I love that my mom takes me to McDonald's. I love how my mom is my mom and how she takes care of us and does anything to help us when we're in need. That she cares for me and loves me. That she's always on my side and that she's gonna support whatever I do in life. Nana, you have anything to say to mommy? Young Ali. She said, I love you, mommy. Happy Mother's Day, Mommy. I love you. Proverbs 31:28 through 29. Her children. Mothers, if you're able to, can we please have you guys rise? All the mothers in the house this morning, if you guys can please rise. Don't be shy. Look at God. God is truly amazing. Kids, let's take this moment out to give our moms a round of applause. All the sacrifices
so much for standing up so we can take this time out to acknowledge you guys. Go ahead and have a seat. Before we sing our dedication song, our final song, I'd like to take this time out to thank all our beautiful mothers for all that you guys continue to do for us. You all are women of many talents. You wear many hats. When we hurt, we come from love. When we hurt, we come from love. When we are celebrating, we call for love. And when we are mourning, we call for our moms. But most of all, the most important thing, when we need that prayer, when we need the prayer, we cover us in prayers. We call for our moms. Your voice is a blessing from up above. We love you all. God bless our mothers today and forever. Happy Mother's Day. We appreciate you. And we dedicate our last song to you all.
le mamalue le mafutanga tina le arata ia tu le tina o ngaluenga tina o le aufenga luenga ai me sei foi o fa tu o ti akono le mamalu foi o tina o i tonu le fale o le tua ma tu te fa pe atu maliu mai a fa fio tala i lunga mai sei fai atu le vanga lua ia o le poloka lama alo ma whanau. I invite all of the mothers of all ages, please, if you can be so work your way up to the stage. We would like to finish off our program. Yeah, with a little token of appreciation. Yeah, pena ia le pese le fa matala ina la auto sao de soi forma leola o fa now. Yeah, me say for to pa io ainga. All of the mothers, please. If you know that God has blessed you to be a mother, le pa ia o ainga wa vou a nga sa ia o mai pa u i lo wa
Kat kongolo pa ia ma malu pele sa minga. Age la so ka ua fasingo ka ko tina. Ale ka ma faya ko se fam kalang. Ye ile. Pasalonga ka ko le mo ka ko maftanga. Ai mese sa mo pok. Le aso ko ngai ngei. Le wa fa ilo mai e fa ye le fa moi. Le Asian Community Development Center. Kufko inga me ai ka mafa, mo e mo miole. Me ai ka mafa. E a maka i le valu ka ao. E pa ia le sfulua le auli, ya sko ngei. E onga sfulu mangkupu e awa, umanga apply. E mga miole se lau mangkupu. Ia a fia mga miole se fsoswangi. O lungo le peicha lau kalawau le kalesia. Ia lo ye pepa fa kumu wale ko makang ya me ai ka mafa ku fainga las ko nga sa ngiele Asian community malau ko lavo Etena Fou ya wale fa mo las ko nga ya pi mga mia ni so ainga o mai masangi ya fa ilo e nunga le peicha lau ko lavo ale kale sia Etena Fou mo las ko nga ke mga kua le aso ka ua ma le aso pa ia. Longa la le aso e fasingo i kinga. Sua le kinga le ngā luenga. Ngā toina Doris le Ailao Tofaeono. Sua le tina malolo toina e tumfai e liapo. Faletua o faifeau. Faletua o awao. Faletua o ti akono. Au tina le kalesia ma le maftanga tina. Tina o Samoa ma whai o na tātou whaita poinga. Le nei aso. Tulonga ia. E paia Samoa ma le laau felfele. Samoa nei. Lau whawhongano le nei aso. Longa ia. Ia foia le kalesia sula sunga toina. Tina ngā luenga ma malu lau whai ngā luenga. Fio lau fionga le te whono malu lau afono. Te mama tina la SS. Te lava yalo ma whanau e Etena Fou. Whak lo wak. Iei ka au ma le aso pa ia le uwha singo tina. Asa mea mata mo fia le lofo le tua. A ma lo le soifua. Kongu ka ofi wa fo pe au la langa ka mua. Sa mauli lo ka sanga ka kailua. Se fala fo fola le lo fkai ngai sawa. Au inga lo ko wala ma le soifu maua. Ka ngu man mangia le aso ka au pe ngfufuai. Ka fkai le kua lo wolofa lo wanga le lei. Ne wala fa ka mai ka inga moe. Wala le kai au mangul fa mo moe ya wale songinga pa ia le ngai aso fa malo fa fkai fa la ia le opu for fola ma fenga yai inga le ngai aso el kuar ki akongo e meser ki akongo ki ngam kua fa malo esele malie longo klinga le opu for fola le ngai aso malingi alo I maka o le nganga ne nganga whaafkai le kua leo kou whakingo le aso ngi mo ngia sa ngonga e au le inga I lau ki ngā whaafkai whamalo whai o le whai anga le leile kua maua pēlo kou so fua wanga ia wale kou kuinga o le ngā luenga le kua ia mese kua I ainga o li nganga whaafkai o le ngi aso whaafkai lau sunga le toina e mese ki ngā luenga mfufuanga mwhenga iai leo mai ang isi o whangau, whau, le ngofo kalo, a walo lako lumai, ia wale kalisia lea, pa malo whafkai ainga, makua, ia wale whamomoe walo ma whangau, pa mako sa mako kala, le fionga le kei whongo, ia wā foi fuwhanga o koe nge aso, ia anga le leile kua I ka māma ki ngā, mako kua o ka koe kalisia, ma ka kongungu sa mō pok. Ia mese laso ka ua mo kou ki ngā whamanguia le kua, nganga whaafkai, le ngei kula le aso.
Ia wa kalele ko ul sa ngoanga le fiona kia ko ka ore e kan fo. Nga ngea o le fiona kia ko ka i ore pulenga. Ia e fok malama ia le alo lava nga sa murianga. Ia e au lava nga fa leo le pule ulanga o ka ko aso. Ile kinga o nga luenga na Doris le yako ko fa yongo fa tu o to ina. Ia le kinao le Etena Fou. Tau fai tau nei. Ua ia se mea alofa o tau au e o le tina ia latu le kalesia. Ia le ua ele le alofa le o saunia ele. Tai o le au talvou ma le aonga sa ia le ua ele. Le cardine o kere rope fia se mea lo e kongo. Le fai o tau au mai le sunga te tai pese ma la fai pese ia o wha munianga ia e wha pena foi. Ia nai suatu le matou tama tai o le sunga le toina ma le mafutanga tina ma tama ia o whai mea rofa foi le 5 salau tā la. Ia, tau alunga atu le tau mwhainga le kalesia. Mea alofa le tale le kalesia mortina e 5 salau tā la. Ia o lofa anga na. Upsau noanga pe usau noa iei manui o lo tō waso fia whaftai. Ia e te tūmaleawa ma le minga o te sautala foi ma le whaitete. Ai o le tuatu 5 whaatalofa i le paia ma le malo ta soi kalesia. Sini safa mole. Ai o le neitu la ia e fia bala awatu le mato tina whaaleanganga ia Doris. Ona o le fia tu tau awina tu foi o se mea lofa ale au tadvou. Mato se mole tuale nganga whaafetai. I lo sangi mai ma lo te talo mo I mato le whanau I te lo taimi ma le te leo aso. Te leo o taimi mato te suatuangia. Ai lo e whapea na e tui pala pea le te talo ina ia mo I mato lo whanau le manuia le mole tuale te nganga whaafetai le au te vong. I se mea lo whaafetai wa e 5 se lau tā la whaafetai. Ia, mumuan whatulou atu i eo le malutau e o nei sauninga. Ia ai o le olo whaua o ngina pea le whainga mea alofa ai a lava le tina o le ngaruenga. Ai wala au atu sunga le te utupe te tala au mai e. Ia tina, ia saunia fu e lau mawhitanga lau pale matango fie lea mo oe neita he au. Ia o liunga lua se whamtalanga, ia upua le tūlangi le whai mai pau ia e o I pānga maalie. O le mea rofa whatau waa lea lo mawhitanga ia te oe le tinaora ngā luenga. E 5 se lau tā la ma ua pelo ma losi whaasiri mai le atua. I umi pela tātou mawhitanga whamanuia le atua. Ia, e kalikongo lea le koe whasilia se leo, ki ngā sa ngol whionga ki a kong kai, whape whionga le kai whongo, ia o alfa mai mwali ngei aso, le aso whapitoi, tau tatu tina. Ai kula ia kui le awa man whaalolo kele, o le lauin kako whoa I pen kako masangia I le asa ma le asa. Ai le
ai mako kalo whakasi le kua, o ia lawe pule whamanguianga, a veli ngai ki ngako whakawaa, ma leo vai, ma mole aku nganga whawhakaikele, malu kako i kalesia, ia maisit pa iel kako a ingi lo ngai kai au. Kau inga lofo le kua, mea umo ko whangau ina mo koe sea, ia whapenaona kau ia kulangi, a lofo le kua koe whakunkungu aku, ia o se karaku le aku sali makako foai, manguia kele ngai aso, manguia Happy Mother's Day, soi fua. Tina e uma Etena Fou leile atua. Taimi uma lava. God is good and all the time. Se tu lai men mafutanga tina Etena Fou. Wa fa fetai, wa fa fetai, wa mari e matai. Toi wa fa fetai, wa fa fetai, wa mari e matai vai, wa tasi lava o e mafutanga tama Etena ilone. Whaafitai alala mai lalo. O le anganga whaafitai le nā e kalesia i le nei aso. Upu matango fie wa umana whaala e awina ai tātou. Tō matawina ai tātou ai mesel tātou sāwalinga umi o le nei tausanga lo tutoe. Ia le nā matango fie lava whaamanatu mo i tātou e le ngata mo tina a o tātou umalava. Ai whaapito au ngafa lava se whaafetai le nei aso. Pei foi ono o tau whaafonga inisi o leo o tina le tae au. Rumato wa nganga fie ma le anganga whaafetai. Silsila le atua le loto wa whaatumulia i le anganga fie ma le oli oli. Ono la o tau whaaloalo le nei aso wa maua lunga lava. A o ai e i mātou tina wa o tau manatu mai ai. Ia le atua lo sila tumu i le sosia mal te mau ainga na te toe whaatumu atu pa toe utu atu le te mau ainga wa ave esea ma toe esea i outou a ao ma outou lima e o lava i o tātou whanau o no loutou silsila ma loutou vaai i le aso le nei mo tina ia o le mātou anganga na ai whaasisili lo mātou tatalo ina ia sanga utu ma sanga tului e le atua le manuia ia te outou. Whaafua loa loutou soifua i la tino, sili i la le anganga. Ia ai amawalunga I pese vi ingo le atua. I want to take this opportunity to thank all our fathers, from our Tamato Ina, our moderator, Sunga Tete Fono, as well as our Teitai Tiakono, and all the fathers and the sons and the children of this church at Etena Fou. We want to extend our heartfelt gratitude and love to you all for all the love that you have shown us today. From this morning up till now, may God bless you all abundantly and fruitfully, and may He continue to grant you good health and all that good stuff that God has in store for all of you. And to all of us mothers here, all of you mothers here, beautiful mothers of Etena Fou, and all our families, our visiting friends that are here with us today, I want to extend this time to wish you all a blessed and happy Mother's Day, and may you all enjoy your time with your families and loved ones. Ya o le tala atu na le nei tu la ia vi ia lava le atua masanga vi ia le atua manuia vi
Mawalunga pea se vi inga mo ia nei maso uma. Amene whaafitai. O lewa tautaya e nei le favor sa whea ngai man mamalu le katesia. Ia e mese i fo i ona vaenga e fia. Ia wa fo i o lo whaanga whailo o wa tina uma le tatu ngaluenga. Wa avatu fo i se langona le tina o ngaluenga e whai masuyo i lato uma e tali fo i tau ai la o tō mamalu. O titula i fo i malo wanganga whai tete a wai le tu mamaina la o tō au mafola. Le tausinga o le ngaluenga e pena iai le vai asu o sola ia leno o mai o malima. Le wha moe moe ma le taulanga alofa le paia o le kalesia me se foi le paia o tau ainga o ma au me mai. Ia leno wha o mai ia watu ai le leo le wha aftaitele. Ia anga le leima sanga wha manuia le tua ia wale wha moe moe le so. Ia le nawa a watu le tātou taiulu. Ia wale nei vai aso ma le savalinga wha mole. Sila silane. Tele ngā luenga. Ia au te manatu. Ia o tātou sa ili pe i le tua. O lea maua i pe le wha moe moe wha wawai. O lea ta alo atu ma lea nganga wha alo alo. Au tau sila silane wha mole. Ngai leo o whea ngai tātou ma le sauninga o le tātou pulenga. E wha manatu atu le fono le kalesia le verso o momua. Whai fono le kalesia, ta pena ili tūlanga o le taulanga. E wha mole, ta alo atu le ofisa, wha maupopo mai tala le taulanga, wha mole. A wale whai ngā mea le tātou pulenga, e whai lea Samuel Muli. O lea Samuel Muli, o lea whaangafua le tātou Island Wear, tātou Family Sunday, pēna mā sani ai, ia e le whea ngai le tātou pulenga malana sauninga, e ala iana whai ngā taulanga. O le wa mata foi na te pena fa moe moe le au televou ia walan sailinga manuia tele e faile masina o au kuso o le ala le nawa o tanu to ftuna ia fa moe moe o le wo malo lo i singa luenga ile ia fai ai i singa luenga sa to sil tanga i le le fa moe mole o le savalinga le na fa moe mole mo le nei vai aso nga lo lo e uma la fai pese le au televou ia to ai male kalesia ia na fo fuanga masani. O le mele na tala no atu ai asi, ia, o ina le na whape whai wai le tala. O tātou lava i o le misiona. E sa ili mai whafo se tātou manuia. Ia o le manuia foi, o le lo mo mia te tonu o fale. O le o le whaatala ulatu lea. O tu atu le whaatanganga. Ia i le ofisa lea male. Ma malu foi le Asian Community Development Center. Le o latu o mai. Nei o tau whaitawane. Ia le o va lua. Man mamalu le kalesia o le Etena Fou. Ia o tātou soa whai whaatasi a wale tu power community. E tātou tau auina te tau maftanga. Ia mo e le tāngo lima ma le au mātitiva. O lea whaman mole lau televou te pena mai. Tā le valu ia wa amata tātou. O le aftuna i foi le teimi o le tātou whono tataru. A wai ala usu mai le ofisa. E whaungai i whele ia mawhafo le pakanga. E whaatino ai lea wha moe moe. Ia ma le lotu o le maftanga tina le pulenga o le vai aso momua. A mae le tātou sauninga so o marfono ia au le tolu e whai o le e ka le sia wharitufunga. Maftanga tina ia whai la o tō sauninga whale masina whale pulenga e whai o le matungo fio le tua. Ina leo maua le avanoa o le aile leo whai masui o le mamalu o le maftanga te mama tau le lea. Te avatu lava le whaaftaitele. Mai ana tai au, se pā ia le nei tū la. O le nei maftanga le tu mamaina. O le foi wai titono o le fale. O nisi foi o tina. E le mawhai la na mātu nofo nofo. Au nomani o mātu o lo whaanga whailo. O lea, ia ngai leolo i eis tina ia lolomi. Lolomi mā lo lava. Whaaftai lava. I lo lango ina. O le tātou tālonga, i o i lava e o se tua file whaasino i atua tanga loa tino lea, le a o mai a malai lea, le o le tātou tau ainga lea, le o le a o atu le alo whaanga, ia whaatasi e le o maua le suafa tina matua, o au whaale le leila o mawhau o le a mamoli atu alo whaanga, ia a wale wha moe moe,
Iai hele leo lo nofo mai. Hele leo lo nofo mai tina ia le iai fele. Ia leo la whaatino atu le wha moe moe. E mara tina te le vau lea. O la file whaasino ia poti. I ilo granddaughter. Ia. O leo la o atu pe mai ele tatu sauninga. O leo a te pena le. Ele mafutanga tina. O ele mafutanga tama. Ai manui e tele nei vai asu. A nei tua. Ia wale fa moe moe. Ma fa malulu atu. Ia tama o e feito feipa. O e ave ia naitina wasta mafutanga o la woli. Ia e te pena ile sua. Ia wafo i la woli. Tātou toi whei loa i tai au. Tātou toi whei loa i tai au. Wholanga muni muni. Tina, teo tusu i mo i mna watu i auto. A mai le pinko. A mai toi mai le pinko. Tātou tā aloma tā whau. Tā longa tai au. Titala le whai toi le lima. Ia matar tā longa la awhelono. Tātou whai ule titalo. E vi ia lau a fio le tua wa e tele lau o lofa. O lo wanga le nei wa le mawai. Whaafutai le whaasoa wha le anganga. Whaafutai foi o le ngatu o fola ina o awa whiong pa ia. Au talo sanga molia. Le li le wa whai ma taulanga i lau wa whio. Au se sao foi leo le ikale si o le Etena Fou. Sau noa mai pea. Whetalai mai pea. Ao whaalolongo lau whanau. Ia ina i tina. Ia i ainga. O leo langona le tua le fia. Ona o mafutanga o tūlata i le motusia. Ta mawha malu le anganga, au le file mu ma lau wha maisenga, o le ase teimi masona i tūla, wha ilo le manu malo e peona toi tua Iesu Keriso. Iei fo inisi o tina le ia o le mawhaiona awai, ona o tūlanga ma pangati o le soifuanga ma leola, o mātou le wheiroa i ai tama, i o atu lau file mu, ma lo wang le lei ma lo lofa la vai. Ai, mo le nei au fia. O le a mātou wha ma vai. O le a tatala le whiri ali, ia ma mātou oe wha au fuanga le ngato le nei aso, au le nei vai aso atoa. Ia tu mau mai ai mātou, le manuia ma le file mu o oe le tua le tama. Le alofa Iesu Keriso le mātou ali, ma le whaola, au le mafutanga le motusia ma lo lava ngang pa ia, nei se yo i le whaavavau lava. Amen. Come here. Yeah, that's right.